Ma caba e drenta avion aki. Mi ta bin pa bo. Aruba mi ta bai pa mi topa bo anochi Tene bo bon den mi stochi. Saludos, awe nos ta bai kombersá ku un gran artista, mas siña konosé pasobra mi no tabata sa di dje. Riba Facebook dor ke ta hasi marketing riba Facebook tremendo, tramos di konstantemente. Mi ta laga bo sa wak un par di short, ma bin pa mi mir'é live pasobra bo por hasi yen kos riba Facebook, social media, pero mi a mira e homber aki live. Saludos Miro. Sí, saludos, saludos, danki, danki, danki. Mi t'ei, mi t'ei, danki pa risibí mi sowieso, hopi love. Anto mi ta ta kier a puntra bo kos, pasobra mi ta bai laga hendenan mira tur lokual bo ta hasiendo aki. Ta kiko a inspirá bo pa a kuminsá bèk kanta? Pasobra bo a stòp un temporada, anto bo a kuminsá bèk, Miro. Sí, mi ta kere loke a inspirá mi ta simplemente birando bieu, mi a yega kuarenta aña, mi di un kos den mi a bisa mi, Miro, dikon un biaha mas? Bo bo bira grandi, ok, pero purba un biaha mas, djis un biaha mas, why not? Anto e koe a manera ki di kishkimi kishkimi ku mi di. Ay si, mi tin nada di pèrdè tòg, mi tin mi tin mi trabou, mi tin mi bida stabil kaba, let's do it, let's have fun. Si, mi ta kere tur hende ke bira kuarenta aña asina si, pasobra bo ta ta pula riba e stage her en termen di diesocho aña tin. Danki, danki, danki. Anto bo a toka diferente disko, bo a toka bachata, bo a konta tambe algun kos di bo bida privá, mi no ta bai den esei pasobra nan ta mira un pida, anto esnan ku ke sa tin ku bai skucha e kanshon. Sigur, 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 sigur. Anto Ki mi ta bai puntra bo? Di kua parti bo ta na Kòrsou? Ami ta bini oorspronkelijk fei Westpunt, m'a nase na Westpunt. Despues ora mi ta tin mi ta kere nuebe aña, mi mama a muda ku nos, nos a bai biba Willembrode, ke men e love pa Westpunt t'ei, pero e love pa Willembrode ta mesun kos, men fifty fifty pa mi. Si, anto kors nos no por laga afó. Aruba mi ta bai. Tin mas ku tres siman na number uno. Ki ke esei hasi ku awe ta ta leuk? El a trese kaba tur lokual hende ke un presence on stage. El a trese mas kos aparti di esei? Mi ta kere souiso, pasobra na e momento ku mi tin radio stashonnan i entrevistanan, kasi tur dia mi ta hasiendo entrevistanan nobo di na Aruba via ku radionan, ke mi eseinan ta bai live òf nan ta bèl mi òf ami ta bèl nan, ke mi ta mira e moveshon kaba na Aruba ke ta kresiendo ke tur bai, anto mi ta kere na Hulanda aki e no a yega kompletamente ainda esaki arubianonan, pero e ta yegando así ke men mi ta kere einan e kos lo bai kabi eksplotá mes. Anto Miro yega Phonix kaba? Sè, el a bai Phonix tambe. Na na tune un biaha na Phonix pa wak ki e publik ta reagé riba dje. Mi no sa tin, pasobra mi no a tuma kontak bèk ku Phonix, pero mi ta spera ku nan ora mi bèl nan ku nan bisa mi no, e publik a reagé bon, anto ku nan lo sigui zoné. Sí, ke men ya kaba ta un milestone kaba pa Miro aki. Sigur, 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 sigur. Anto m'a meke bon, no m'a meke pasobra dia di bandera tambe tabata na na Aruba. Mi no keda sa kefe si aña pasá mi ta tine kla kaba, pero mi di no, laga bin kuadra nèt den momentu. Ku Dia di Bandera to nos ta pusha ya e ta kabia e steam ke tin mester dje. Anto Antilliaanse Feest België kòrda riba esei tambe. Si si awel pero nan tur Kòrda riba nan esei tur hopi invita kos mi tin. promé si nan invita mi mi ta ei souiso. Si anto un kos mi kier a puntra Miro tin algun kos ku ami no puntra pasobra wak mi tin ku bisa e bèrdat. E manera ku Miro ta hasi marketing, e presentashon riba Facebook, tur e social medianan ta kompleto pèt af. Danki, danki. Ke men ta manera tur emisora tin kaba. Ke men di esei ta kompartí tur kos ku nos, pero tin algun kos ku pasobra lokual mi ta mira tambe Miro no ta solamente un kantante, rapper, pasobra Miro ta kanta anto make war. Ke men pèt af mi ta laga tur hende un biaha mas. Mi ta hopi entusiasta, p'esei mi ta papia asina aki. Mi ta buta algun den videonan ku Mira su permiso. Mi tin pidi Mira su permiso? Sigur, sigur. Hendenan ku ta apoyá mi, ku soport mi di kurason fe kuminsamentu awor ki yu hende konosé e Miro di Aruba ainda. Pero hendenan ku ta soport mi fe trepando abo ta un di nan, sigur ku di maki usa nan. Si, pèchi af. Anto ta ta tin kos ku Miro ke kompartí ku nos hendenan ku ta den e mundu di farándula ku ke yega top veertig? Ami ta bisa ku bo moda di keda bo mes, esei ta promé kos, no kambia bo bo karakter, si bo ta un persona di bon karakter ku dignidat, tene bo mes na bo mes dignidat i karakter i hendenan korekto tiki tiki no ta bai mesora, pero nan lo yega na bo kaminda, pero nunka give up, ma as mi a stòp kasi mas ku dies sinku aña zoiets, wou mi a bin bèk, haña hendenan korekto bin ku kurason limpi te ainda i a ta mi pará riba stage aki, ke men di sigui bo kurason, tene bo dignidat. Masha bunita mes, anto lastu pregunta. Tin caba un show pasobra na Hulanda aki, pasobra Miro ta bay buta hopi drama na Hulanda, Caribe, mundo entero mi ta sali for e punto di bista, pero tin repertoire caba di minimal 30 minuut, pasobra ta esey nan ta pidi na Hulanda. Miro tine No, caba? ainda no, ainda no, ainda no. Nos ta riba esey asina, mi ta kere gewoon stap pa stap, pasobra mi tin mi bida priva tambe, ke men, Sí. mi, mi compania na Hulanda aki, ke men, hopi cos, bo no por haci tur cos pareu, des tiki tiki nos ta bay gewoon cu e haber di Dios, manera Dios ke, y nos lo yega, mi ta kere. Ante e compania cu ama Miro tin ta ki riba ki tereno esey ta? Un compania di verf, mi mes ta verf cas di hende nan particulier mi ta traha, mi a traha hopi den compania nan caba, despues casi ocho aña awor aki mi tin mi mes compania y ta bay stabil, dus esey mi ta haci. Si, si, ta un bunita trabou esey ta, anto bon paga tambe. Si, sigur, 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 sigur. Anto e ora mi ta bisa Miro danki, anto sigui ke bon trabou, ok, danki pa duna mi oportunidad pa haci interview aki tambe. Sigur sigur. Hendenan un bia mas ku ta support mi. Danki na abo, danki na tur bo hendenan tambe ku ta sigui mi riba Facebook, Instagram. Hopi love. Miro Maton, Aruba mi ke bai. Eso!